Esas fuerzas de la naturaleza siempre han estado ahí, demostrando su enorme potencial y que el futuro es inmensamente mejor contando con ellas. Ellas, la gran fuerza de la naturaleza. ¿Cómo no íbamos a estar ahí? En Iberdrola impulsamos a la mujer a través del deporte como nunca nadie lo ha hecho hasta ahora. Porque Iberdrola, verde,